Nilaini, March 11. Tuni sim ding Jeremiah a lian 3 a neu 11 pan 17. Amaute in amau mawhnopna lungsim uh a zui tentan nawn kei ding uh hi. Jeremiah a lian 3 a neu 17. Lehdona le ciahkikna. The Wild One kici 1953 kuma kisuah movie khat sungah Marlon Brando pen motorcycle gang kici migilo pawl khat a makaih Johnny Strabler munah limlakin kihel hi. Movie sungah mun khatah numei khat in tua migilopa pawlte puan tungah kigelh BRMC cih mukha a, R pen rebel, lehdo cihna hi ci-in a theih ciangin nui kawmsa in Brando suphei-in, "Hey Johnny, bang hi pong a le na lehdo?" a cih leh, "Na khempeuh, nang bang lehdo ding nei na hia?" ci-in dawng hi. Hih thu in ei buaina kawkkha mahmah hi. Ei le ei ki-ultungsak mahmah tek i hi hi. A makai a thusai ki-ut in ei thu tawh kikalsuan nuam tek hi. I deih bangin hong pian loh ciangin kibawlin kinuak nuam pahpah hi. A lehdo dingin emsa in ki-om thei zel hi. Bang hangin Israel-te haitatin sing le suang tawh kibawl milim peuh na bia zanzan uh hiam? Bang hangin a citak lo Israel sanggamnu Judah Pasian lam a kilehkik danin kineihkhem hiam? Bang hang hiam cihleh tua bang zia-in a suahtak nopna, a lungtang khauhna uh a lak ahi hi. A lehdo dingin emsa om uh hi. Ahi zongin Pasian itna khauhzaw hi. A lehdote adingin Jesu hong si a, a ciahkik nading kong honsa in koihsak hi. Ka heh tawntung kei ding hi, a citak lo Israel aw, hong ciahkik in. Topa na Pasian na langpanna, na mawhna na phawk ding bek kisam hi. A lehdo namin a piang hi kha mah ni. Hitaleh ciahkik ni. Mawhmaisakna, itna le huhna i ngahna i na i Pa kiangah va tai ni. Haivai siahuai takin na gamtat kha ngei hiam? Koi bangin Pasian na awlmawh lohna panin na ciahkik ding hiam? Pa aw, nong maisak manin lungdam ing, kei kong ciahkik ta hi.